пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем, пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирматра хӑнара паян ҫыравҫӑ, филологи наукисен кандидачӗ Елена Чекушкина. Елен Нарби литературӑри каласассӑн. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ куракансем. Елена Петровна, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекураҫӑсем валли? Тӳрех ҫавӑнтан пуҫлар калаҫӑва. Питӗ нумай шухӑшларӑм, мӗнле ыйту хатӗрлем-ши тесе. Пӗр ыйтӑвне хатӗрлеп те йывӑртарах пек туйӑнать, тепри ытла ҫӑмӑл пек туйӑнать. Ҫавӑнпа икӗ ыйту хатӗрлерӗм. Кам литература аталанӑвне сӑнасах пырать, кам питӗ кӑсӑкланать пирӗн литературӑпа, вӗсем валли кӑшт йывӑртарах та пуль тен ыйту. Константин Васильевич Ивановӑн «Нарспи» поэмине питӗ нумай чӗлхесем чӗлхесене куҫарнӑ. Вунултӑ чӗлхепе туллин куҫарнӑ тата ну, пӗтӗмӗшле 20 чӗлхе ҫине куҫарнӑ тет, пӗр 24 чӗлхе ҫине куҫарса пӗтереймен чӗлхепе. Вот. Туркӑлла кам куҫарнӑ-ши Константин Ивановӑн «Нарспи» поэмине? Ӑна хуравне пӗлекене ҫак кӗнекене парнелетӗп. Ку кӗнеке вӑл Константин Иванов «Китабы» ятлӑ. Константин Ивановӑн кӗнеки питӗ интереслӗ йӗркеленӗ ӑна чӑвашла текст та пур кунта, турккӑлла куҫарни те пур. Тата пирӗн чи малтанхи вариант тухнӑ пулнӑ. 1908 ҫулта ҫав вариантне те кунта хурса панӑ. Питӗ Ку тутарла кӗнеки? Ку кӗнеке тутарла мар, турккӑлла, чӑвашла. Ик чӗлхепе? Ик чӗлхепе. Вот, питӗ интереслӗ кӗнеке. Икӗ хурӑнташлӑ Хамшӑн та питӗ хаклӑ кӗнеке ку. Анчах та юратнӑ куракансене хӑвӑншӑн чи хаклӑ япалана парнелемелле теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна хӗрхенместӗн. Хӗрхенмесӗрех парнелетӗп. Кам ыйтӑвне Тӗрӗс хуравлаччӑр кӑна. Хисеплӗ куравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхилех экран ҫинче пулӗ 57 29 56. Елена Петровнӑна уҫӑ эфирта ларнӑ эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Чи малтанах, паллах, эпир тӗрӗс хурав кӗтсе илсе ҫак парнене сирӗн пата ҫитересшӗн. Тепӗр ыйтӑвӗ пулсан? Тепӗр ыйтӑвӗ вӑл кӑшшӑмӑлрах. Пирӗн Чӑваш Республикинче кашни ҫулах, халӗ кашни ҫулах ҫамрӑксем валли тата ачасем валли чӑвашла ҫыракан писательсем хушшинче грант конкурс иртет. Ҫав грант конкурса миҫемӗш ҫулта пуҫласа янӑ. Кӑҫалхипе вӑл миҫемӗш хут иртет. Ӑна вара ҫав ыйтӑва тӗрӗс хурав параканне Ну, хамӑн ҫак кӗнекене вӑл, сӑмах май, ҫав конкурсра ҫӗнтернӗччӗ, чи нумай вуланакан кӗнеке пулса тӑнӑччӗ. Ҫакна «Пӑрлӑ шыври хӗвел пайӑрки» кӗнекене сунатӑп, парнелетӗп. Лайӑх парнесем. Кунта ӗнтӗ сирӗн калавсем кӗнӗ пуль-ха ку кӗнекене ҫапла вӗт? Ку кӗнекене пӗр повеҫ кӗнӗ тата пӗр калав кӗнӗ. Питӗ кӑмӑллӑ ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем васкӑр, шӑнкӑравласа ҫитме, шӑнкӑравласа ҫитме те ансат мар хуравне пӗлсессӗн те ҫавӑнпа тӑрӑшӑр тархасшӑн. Елена Петровна, нумай пулмасть ҫак кунсенче темелле, инҫетрен тӗрӗк халӑхӗсен конференцийӗнчен темелле-ши таврӑнтӑн. Каласа пар-ха, мӗнле симпозиум пулчӗ вӑл? Вот. Ку ӗнтӗ ку симпозиума мӗнле лекни пирки ман Марина тӗплӗнрех каласа парас килет. Мӗншӗн тесен эп, ну, пурӑннӑҫемӗн ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳсем патне пырса тухатӑп. Ҫын пӗрте-пӗр хӑйӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ япалана тӑвас тесен питӗ нумай картлашка витӗр тухать. Тен, ку симпозиума эпӗ кайман та пулӑттӑм пулӗ. Ҫулталӑк каялла, 2017 ҫулта РФФИ тетпӗр, Раҫҫей фундаменталлӑ тӗпчевсемпе ӗҫлекен фондӑн грантне ҫӗнсе илмен пулсан. Ку мӗн япала-ха вӑл? Ку вӑл ӑслӑлӑх енӗпе кам ӗҫлет, аслӑ шкулта ӗҫлет, вӗсем пӗлеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ мӗн пирки сӑмах пынине. Ӑна эпир кашни ҫулах ҫак конкурса хутшӑнатпӑр. Пирӗн вӑл тивӗҫ. Преподаватель унтан тӑрса юлма пултараймасть. Ҫавӑн пек анкета тултарса эпир ӑна Мускава ярса паратпӑр та. Кама ӑнать, кама ӑнмасть. Кама ӑнать, кама ӑнмасть. Калӑпӑр, ну, пӗр 50 ҫын ярса панӑ пулсан, унтан ҫав гранта ҫӗнтерме пултарать ӗнтӗ тӑваттӑн пиллӗкӗн. Вот. Ҫав грант ҫӗнсе илме мана 17-мӗш ҫулта телей тухрӗ. Вӑл ӗнтӗ ӗҫлеме хистет, Вӑл ҫапла вӗт ӗҫлеме хистет, пуҫтарӑнтарать. ҫапла. Грантне тултарнӑ чухне тен пулмас та пуль тесе текен шухӑшсем те пулнӑ. Мӗншӗн тесен малтан та хутшӑннӑ, ҫӗнтереймен. Темле сӳрӗклӗх те пулнӑччӗ. Ну, кайран ҫапах та эп шутларӑм ӗнтӗ, ӑҫтан пӗлес, тен, хальхинче ӑна тесе пурпӗрех тултартӑм та ярса патӑм. Вот, вара мӗн тери савӑнӑҫ пулчӗ вӑл ҫавӑнта грантра пирӗн кафедрӑран икӗ ҫын, факультетран икӗ ҫыннӑн кӑна тухнӑ ҫав грантпа ҫӗнтерӳҫӗсем пулса. Саламлатпӑр. Телекураҫӑсене итлесе пӑхар-ха, калаҫӑва татсах. Алло, итлетпӗр сире, калаҫӑр пӑрахасшӑн. Ыр кун пултӑр. Хуть пулма ку хӑй. Калаҫӑр тӑрхашӑн, ырӑ кун пултӑр. Ҫыхӑнаймастпӑр-ха темшӗн. Алло, ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр. Трубкине эп мар-ха, хусамӑр курса ятӑр пулмалла. Алло. Итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта. Алло. Темшӗн ҫыхӑнаймастпӑр, анчах та шел пулин те вӑрах кӗтейместпӗр. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Эпир кун пек алло тесе ларса ҫур эфира ирттерсе ма пултаратпӑр. Темшӗн ҫыхӑну япӑх, мӗн тумаллине пӗлместӗп. Ҫыртарса хӑварма пултаратӑр телефон панче ларакана сирӗн хурав памалла е ыйту памалла пулсассӑн. Ҫакӑнта ман режиссерпа ҫыхӑнмалли хатӗр пур. Вӗсем мана калаҫҫӗ те, эпӗ ҫав ыйтӑва е хурава пӗлтерӗп. Юрать-и ҫапла каласа татӑлӑпӑр енчен те пирӗн умра ҫакӑн пек техника чӑрмавӗсем сиксе тухрӗҫ пулсан уҫӑ эфир-ҫке-ха. Елена Петровна малалла итлетӗп. Мӗнле грант пулчӗ вӑл? Мӗнле ӗҫпе эсир ҫавӑнта мӗнле калас хутшӑнатӑр? Ҫапла вара ман кӗрсе кайма тиврӗ. Ман грантӑн теми ҫапларах чӗнчӗ. Чувашская проза конца 20-го, начала 21 веков в контексте тюркского мира. Вот, апла пулсассӑн мӗн ӗнтӗ ку? Чӑваш прози епле аталаннине, унта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур, мӗнле камсем ҫыраҫҫӗ, мӗн ҫинчен ҫыраҫҫӗ, ансатрах каласассӑн ҫавна мӗнле шайра ӗҫлеҫҫӗ? Мӗнле шайра ӗҫлеҫҫӗ, ҫавна ман тишкерме пуҫламалла пулчӗ. Тӗрлӗ статьясем ҫырса. Вӑл статьясене ҫырни ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗрлӗ журналсенче пичетленеҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра, сӑмахран, эп кӑтартма пултаратӑп. Калӑпӑр, ҫакӑн пек филологические науки, вопросы теории, практики. Ку вӑл Тамбовра тухса тӑракан пысӑк журнал, вак журналӗ. Ҫавӑн пек журналсенче ӗҫлетпӗр, ҫавӑн пек журналсенче пичетленеҫҫӗ те интернетра тухаҫҫӗ вӗсем. Вот ҫавӑн пек ӗҫленӗ майӑн тӗрлӗ конференцисене те хутшӑнмалла. Пӗлтӗр калӑпӑр, Хусанта хутшӑнтӑм тата Йошкар-Олара иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери наука конференцийӗсенче тухса калаҫнӑ. Вот. Кӑҫал вара план тӑрӑх ӗнтӗ манӑн чикӗ леш енне каймалли пӗр графа пурччӗ эпӗ, шутласа хӑварнӑччӗ. Апла пулсассӑн грант ҫӗнсе илни мӗнпе лайӑх ӗнтӗ вӑл? Ҫул укҫине саплаштарма, статьясем пичетленӗшӗн укҫине тӳлеме санӑн укҫа пур. Вот ҫавӑнпа та ҫав меслетпе усӑ курса шӑпах ӗнтӗ тата кӑҫал унта Анкара хулинчи Хаджетепе университетӗнче симпозиум йӗркелерӗҫ. Симпозиуме Марина пӗлетне мӗнпе ҫыхӑннӑ, кампа ҫыхӑннӑ? Пирӗн просветитель Иван Яковлевич Яковлев 170 ҫулне халалласа ирттернӗ симпозиум пулчӗ. Кӑмӑллӑ ют ҫӗршывра чикӗлӗхсенче хисеп тӑваҫҫӗ пирӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗре. Елена Петровна каллех телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Тен, илтейӗпӗр хальхинче вӗсен хуравне. Алло, итлетпӗр сире. Алло, ырӑ кун пултӑр. Алло. Итлетпӗр. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Питӗ Пӗрремӗш ыйту ҫине ответлесшӗн Патӑрьел районӗнчен мана Светлана килсе чӗнеҫҫӗ. Ҫыхӑну, ҫыхӑну Нарспи поэмӑна турккӑ чӗлхипе Эмине Йылмыз куҫарнӑ. Тӗрӗс. Эмине Йылмаз. Эмине Йылмаз. Тӗрӗс. Тӗрӗс. Телефон номерне хӑвартӑр-хашшӑн. Ага. Эсир, Светлана, эсир ӑҫтан Патӑрьелтер? Ага. Саламлатпӑр эппин. Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе мӗнле парне илӗпӗр-ха Елена Петровна тепӗр хут кӑтартӑр Ҫак парнене Константин Иванов китабы Константин Ивановӑн кӗнеки ятлӑ кӗнекене килсе илме пултаратӑр. Хуравне. Хӑвӑрт тупрӗҫ, тӗлӗнтерчӗ ку мана. Ҫапах та пирӗн тепӗр ыйту пур, тепӗр ыйтӑвне туххӑмрах каласа хӑварсан та аптрамӗччӗ. Тепӗр ыйтӑвӗ ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ҫамрӑксем тата ачасем валли ирттерекен грант конкурс хӑҫан пуҫланнӑ, миҫемӗш ҫулта пуҫланнӑ, кӑҫалхипе миҫемӗш хут иртет? Питӗ кӑмӑллӑ уншӑн ҫак парнене. Уншӑн ҫак парнене Пӑрлӑ шыври хӗвел пайӑрки кӗнекене парнелетӗп. Питӗ кӑмӑллӑ. Халь ӗнтӗ Хусанта хутшӑннӑ терӗр, халь Турцине кайнӑ Вот ҫапла вара ӗнтӗ мӗнле пулчӗ. Унтан ярса пачӗҫ чӗнсе, ҫавӑн пек пирӗн конференци иртет, эсир чӑвашсем хутшӑнмастӑр тесе ӗнтӗ. Унта туссем нумай пирӗн, чӑвашла пӗлекен туссем те нумай. Ҫавсем урлӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ унта? Унта чӑвашсем пурӑнмаҫҫӗ, унта турккӑсем, чӑвашла вӗреннӗ турккӑсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ университетсенче вӗсем чӑваш чӗлхи вӗрентеҫҫӗ, чӑваш литератури вӗрентекен те пур. Калӑпӑр, чӑвашла, турккӑлла словарь йӗркеленӗ Фейзи Эрсой Анкара университетӗнче ӗҫлет. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Анкара университетӗнчи студентсем 60 студент-филолог кашни ҫул икӗ семестр хушши вӗренеҫҫӗ чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи тата чӑваш литератури вӗренеҫҫӗ. Эп тӗлӗннипе ман сӑмах ҫитмерӗ, эп ҫавӑн пек тӗлӗнсе ларатӑп. Пирӗн калӑпӑр кунта кашни чӑваш чӗлхи сехечӗшӗн мӗнле калас, тавлашма тивет, кунта чавсасемпе хирме тивет пулсан вӗсем шӑпӑрт кӑна чӑваш чӗлхи вӗрентеҫҫӗ филологсем. Тӗлӗнмелле савӑнтаракан хыпар, тӗлӗнтерекен Вӑл филологсем ӗнтӗ паллах чӑвашла кӑна вӗренмеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсен турккӑсен университетӗнче ҫавӑн пек лару-тӑру. Мӗнле филолог вӑл енчен те нумай чӗлхе пӗлмест. Икӗ чӗлхе Хурӑнташлӑ чӗлхесене. Ҫапла, икӗ чӗлхе кӑна пӗлни, калӑпӑр, турккӑлла тата акӑлчанла вӗсемшӗн ҫителӗксӗр. Вӗсен вӗренеҫҫӗ хурӑнташлӑ чӗлхесене. Вӗсен Хурӑнташлӑ чӗлхесем, Елена Петровна, 30 ытла. Ӑҫтан вӗренсе пӗтерен? Чӑваш чӗлхи мӗншӗн кӑсӑклӑ вӗсене? Ҫавна пӗлесчӗ пирӗн. Вот, вара ҫак ыйтӑва эп те патӑм. Эп вӑл ыйтӑва ӗнтӗ унчченех, вӑл ыйту тавралла калаҫнӑ ӗнтӗ, чӑнах та, кунта тепӗр чухне чӗре ыратать, ҫавӑн пек шкулсенче мӗнлерех пӑхнине сисетӗн те тепӗр чухне иккӗмӗш вырӑна тӑратса хӑварнине сисетӗн те чӗре ыратать чӑваш чӗлхине вӗрентменшӗн. А унта мӗнле эсир вӗрентетӗр? Мӗн тума кирлӗ? Ну, Турцинче чӑвашла калаҫакан пачах та ҫук вӗт-ха. Кунта вӗсем питӗ нумай, кунта кирлӗ чӗлхе Мӗне кирлӗ? Чӗлхе кунта кирлӗ, кунта кирлӗ. Унта вӗсене шутласа пӑхсассӑн кирлӗ те мар. Ҫавӑн пек ыйтрӑм та Анчах кирлӗ иккен. Бülент Байрам Кыркларили университечӗн профессорӗ мана ҫавӑн пек каларӗ. Ман, пире, мана вӗрентнӗ профессор, питӗ ватӑ профессор терӗ. Вӑл пире ҫавӑн пек калатчӗ. Тӗрӗк чӗлхиллӗ чӗлхесем питӗ, тӗрӗк ушкӑнне кӗрекен чӗлхесем питӗ нумай. Вӗсем хушшинче Уйрӑммӑн тӑраканнисем чӑваш чӗлхи тата якут чӗлхи. Вӗсем чи авалхи чӗлхесем патне ҫывхараҫҫӗ. Паянхи турккӑ чӗлхине эсир лайӑх тӗпрен ӑнланас тесен ҫав чӗлхесене вӗренмесӗр эсир лайӑх филолог пулаймастӑр тенӗ пире, терӗ. Пӑхӑр-ха, итле-ха, вот, Марина. Турккӑ чӗлхине лайӑх ӑнланас тесен чӑваш чӗлхи кирлӗ иккен. Ҫавна Ытти тӗрӗк халӑхӗсем те ҫавнах калама пултараҫҫӗ эппин. Хӑйсен чӗлхине лайӑх пӗлес тесен уйрӑм тӑракан чӑваш чӗлхипе якут чӗлхисене авалхи, чи авалхискерсене тӗпчемелле иккен. Вот ҫапла вара вот унти мӗнсем ӗнтӗ чӗлхепе ӗҫлекен преподавательсем, чӗлхе тӗпчекен ученӑйсем, вӗсем турккӑ чӗлхипе калӑпӑр юнашар тӑракан азербайджан чӗлхине, ну, кунтарах килсессӗн тутар чӗлхине тейӗпӗр, пушкӑрт чӗлхине хӑвӑртах вӗренеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта пӗрпеклӗхсем питӗ нумай, вӗсем тата ҫывӑхрах ӗнтӗ пӗр-пӗрне чӗлхесем, вӗсене вӗренни, вот, вӗсене вӗренни, вот, шутласа пӑхсан тӗлӗнсе каймалла, пирӗншӗн интереслӗ мар терӗ. Пирӗншӗн кӑсӑклӑ терӗ, мӗн? Хамӑртан тата унччен маларах пулнӑ ват чӗлхесене вӗренни ҫавна алла илни вӗсене темле степеньсем тума та пулӑшать. Апла тӑк ӗнтӗ унти ученый питӗ пысӑк ҫӳллӗ картлашкапа хӑварма пултарать карьера тунӑ чухне ӗнтӗ мӗн чухлӗ чӗлхе нумайрах пӗлет, ҫавӑн чухлӗ. Вӑл эп, эп шутлатӑп питӗ тӗрӗс ҫакӑ тесе. Вара кӑсӑклӑ пулса кайрӗ-ха. Ҫав ҫамрӑк ӑсчахсем, Бülент Байрам терӗр акӑ, вӗсем чӑваш чӗлхине мӗнле меслетпе тӗпчеҫҫӗ-ха? Кунта килсе каяҫҫӗ-и, урӑх ҫӗршывсенче ӑҫта мӗскер пирӗн халӑх вӗт-ха кунта кӑна ӗмӗрпе яланах пурӑнман? Ӑнлантӑм. Вот, ну, Бюлен Байрам ӗнтӗ вӑл хӑй малтан вӗреннӗ чухнех пуҫланӑ. Ҫав ват профессор каланӑ хыҫҫӑнах вӑл чӑваш чӗлхи хӑй тӗллӗн вӗренме пуҫланӑ. Анчах та чӗлхене вӗт-ха хӑй тӗллӗн вӗренме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр ҫулталӑк пурӑннӑ Тутарстанри Тутарстан Тутар Республикинчи чӑваш ялӗнче Роза аппа тет. Ӑна паян кунчченех астӑвать вӑл. Ҫав Роза аппа патӗнче килӗнче унӑн тӑван ывӑлӗ пекех пурӑннӑ вӑл ывӑлланӑ тӑрӑх. Вот ҫавӑнта пурӑнса вӑл чӑваш чӗлхине вӑл питӗ лайӑх вӗреннӗ. Вӑл иксӗмӗр калаҫнӑ пекех чӑвашла лайӑх калаҫма вӗреннӗ. Вот. Ҫавӑнпа та вӗсем кунта килессине те мала лартаҫҫӗ. Ку кӑна мар, халь вӗт-ха интернет ӗмӗрӗ. Интернетпа та, калӑпӑр, вӗренме пулать, чӑваш чӗлхине те, кирек мӗнле чӗлхене те вӗренме пулать. Калӑпӑр, ҫамрӑксем хушшинче питӗ нумай пулни савӑнтарать. Пӗр миҫе 25, 24 25-сенчи пӗр аспирант ман пата ҫырса тӑрать. Интернетран ӗнтӗ вӑл куҫара, куҫарчӗ халь акӑ, куҫарса пӗтерчӗ. Хӗветӗр Уярӑн Ӑҫта эсӗ тинӗс повеҫне. Вӑл ӑна куҫарчӗ, вӑл Хӗветӗр Уярӑн Ӑҫта эсӗ тинӗс повеҫне кашни чӑвашах та вуламан пуль-ха. Вӑл ӑна турккӑлла, турккӑлла куҫарчӗ. Вӑл питӗ ҫӑмӑл мар чӗлхе тесе каланӑ пулӑттӑм Хӗветӗр Уярӑн чӗлхи. Паллах. Мӗншӗн тесен унта питӗ авалхи сӑмахсем тӗл пулаҫҫӗ. Вара вӑл тепӗр чухне эп унта калӑпӑр троллейбуспа пыратӑп. Ман пата ӗнтӗ халь телефонсем урлӑ ҫыхӑнма май пур-ҫке-ха. Ак килсе выртрӗ пӗр ыйту ӗнтӗ. Вӑл ун пӗр сӑмах тӗлне ҫитнӗ те вӑл ҫакна куҫараймасӑр асапланать ӗнтӗ вӑл. Вара ҫакӑ мӗнле пулать тет. Вара халь тепӗр чухне хам та анраса ҫӳренӗ тӗслӗхсем пулнӑ. Калӑпӑр, сӑпка пӗкӗрӗлчи сӑмаха ыйтать. Сӑпка пӗкӗрӗлчине вырӑсла куҫарса пар-ха, ӑна, ӑна тума та йывӑртарах ҫапла ведь. Сӑпка пӗкӗрӗлчи мӗнне ӑнланмалла-ха ӑна малтан. Вот, а ӑна ман турккӑлла куҫарса парас пулать. Вара унта кӗрсе каяп таҫта темӗн словарьтен темле сӑпка пӗкӗрӗлчине ӳкерсе хунӑ ӳкерчӗк туртса кӑларап, ӑнлантарап. Ҫавӑн пек ӗнтӗ асаплана, асаплана. Ну, ҫав хушӑрах турккӑлла та вӗренет. Сирӗн ҫак тема ӗнтӗ вӑл конференцие хутшӑнмалли, тӗпчев ӗҫӗ ирттермелли тема каларӑр тӗрӗк чӗлхисен контекстӗнче тесе ҫапла-и? Чӑваш прози аталанӑвӗ Ҫапла. Ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи тата ҫирӗмпӗрремӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи чӑваш прозин аталанӑвӗ тӗрӗк чӗлхисен контекстӗнче. Апла эсир ҫав тӗрӗк чӗлхисене хӑвӑр та вӗренетӗр. Вӗсем ҫеҫ мар пирӗн чӗлхепе Унсӑрӑн май ҫук, Марина. Мӗншӗн ӗнтӗ эп шӑпах темӑна ҫавӑн пек панӑ? Мӗншӗн тесен каласа хӑвармалла кунта хисеплӗ телекуравҫӑсене чӑваш прозине тӗпченӗ литературоведсем, паллах, пирӗн ҫук мар. Вӗсем пур. Калӑпӑр, Георгий Иосифович Федоровӑн Чувашская проза тӗпченӗ ӗҫӗсене асӑнмалла. Альбина Федоровна Мышкина та тӗпчерӗ халь. Вот. Ну, пур вӗсем. Анчах та кунта манӑн ӗнтӗ пӑхас килчӗ, чӗлхе вӗреннӗ май, турккӑ чӗлхине алла илсе пынӑ май, ман тата тутар чӗлхисемпе, паллах ӗнтӗ кунта ман ытларах тутар пушкӑрт литератури тавралла ташлама тиврӗ, мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ эпир кунта Раҫҫейре ытларах вӗсемпе ҫыхӑну тытатпӑр. Пирӗн литература ҫапах та ӗнтӗ вӑл тинӗс леш енчи турккӑсен литературинчи темле хутшӑнусемпе мар аталанать. Кунта пирӗн Атӑл ҫинче тӗрӗк халӑхӗсем мӗнлисем пур, ҫавсем хушшинче. Тӗнсем урӑхла пулсассӑн та пирӗн тӗнче курӑм Раҫҫей тӗнче курӑмӗ. Ҫапла, кунта тӗн пачах та... Хӑйсем те час-час килсе ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапла, кунта калӑпӑр ман ҫак шухӑша та каласа хӑварас килет. Виталий Григорьевич Родионов калӑпӑр, вӑл чӑваш литератури мӗнле аталанса пынине пӑхса тухнӑ та хӑйӗн кӗнекинче унта вӑл нумаях пулмасть тухнӑ тӗпчев ӗҫӗнче вӑл палӑртать Пирӗн чӑваш литератури тет, вун ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче мӑсӑльман тӗнӗ тата православиллӗ тӗнпе пурӑннӑ халӑхсен уйрӑмлӑхӗсем курӑнаҫҫӗ тет. Мӗншӗн тесен тутарсен ислам пулнипе, чӑвашсем вӑл вӑхӑтран христианство пулнипе, кӗрсе пынипе ҫав уйрӑмлӑхсем пурччӗ, пур тесе ҫырать. Хальхи вӑхӑтри литературӑна пӑхатӑн та ҫак уйрӑмлӑхсем ҫавӑн пек мӑкӑрӑлса тӑма пӑрахнӑ. Кунта эпир проблемисене пур вӗсем, унта калӑпӑр, хӑш-пӗр самантсенче пур, анчах та ку мар вӗсене палӑртса тӑраканни. Кунта пӗр проблемӑсене пӗр пек хускататпӑр. Елена Петровна, телекуравҫӑсем ҫинчен те манар мар-ха, юрать ҫав таранччен кӑсӑклӑ сана итлеме. Ҫыхӑнса пӑхар-ха телекуравҫӑсемпе, ҫыхӑну тем пек кӑмӑла хуҫать паян. Апла пулин те. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Ырӑ кун. Илтетӗр-и? Илтетпӗр калаҫӑр Алло. Чарӑнми калаҫӑр. Аха. Марина вӑл ман ентешӗм. Эп аха. Аха. Эпӗ хам та Патӑрьел районӗнчен, Кӗҫӗн Арапуҫӗнчен, хӗр чухнехи хушамат Морковкина, халь Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнатӑп. Халь ҫакна итленӗ майӑн чӗлхе енӗпе чӑнах та пирӗн хальхи вӑхӑтра шкулсенче чӑваш чӗлхине пӑртак аяккара хӑварма тӑрӑшма пуҫларӗҫ, ачасем вӗренесшӗн мар тесе. Анчах та эп ҫакна каласа хӑварасшӑн, вӑл питӗ тӗрӗсех мар. Ҫак турӑксем, Турцисем, астӑватӑр-и пирӗн патра лицей пурччӗ Ҫӗнӗ Новоюжный районӗнче. Ман унта пиччен ывӑлӗ вӗренсе тухрӗ. Паянхи кун чӑвашла, турӑкла, вырӑсла, тутарла пӳрнепе калаҫнӑ пек калаҫать. Кайса килчӗ Турцине, турӑксемпе. Вӑл унта вӗреннӗ майӑн эп тоже ҫавӑнти лицейра пулса куртӑм хӑнара. Турӑксем тӗлӗнмелле таса, тирпейлӗ, тӗрӗс калаҫаҫҫӗ. Темӗн чухлӗ пиртен маттур халӑхсем. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн чӑвашсене калас килет. Мӗнле пулсассӑн та хамӑрӑн чӑваш сӑмахне, чӑваш чӗлхине манас марччӗ. Мӗнле те пулсан вӗрентесчӗ. Калаймасан та, ӑнланма та пулсан вӗренесчӗ. Эп ҫав сӑмаха каласшӑн. Сире нумай тытса тӑмастӑп, вӑхӑчӗ сахал пулӗ. Ҫавӑнпа та турӑксене это кирлӗ мар халӑх, вӗсем пирӗн мар тесе калани тӗрӗс мар тесе шутлатӑп. Вӗсем пире чӗререн йышӑнаҫҫӗ. Кам та пулин илтнӗ пулсан вӗсен калаҫнине, чӑвашла мӗнле тӗрӗс калаҫнине тӗлӗнмелле. Эп хам чӑнах та тӗлӗнтӗм. Тӗлӗнмеллипех. Ҫав сӑмаха каласшӑнччӗ. Сире тавах ҫакӑн пек передачӑсем тунӑшӑн, ҫакӑн пек ырӑ сӑмахсем каласа ӑнлантарнӑшӑн пире итлесессӗн темӗн чухлӗ истори пӗлме пулать. Пӗлменнине те тем чухлӗ пӗлме пулать. Ҫапла, хамӑр чӗлхене хӑҫан хисеплеме пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Ыттисем мӗнле юратса кӑсӑкланнине курсассӑн. Ҫапла вӗт? Вӑл ҫавӑн чухне кӑна хамӑрӑнни урӑх куҫпа курӑнать те темле пахаланса каять, хаклӑланса каять. Ҫапла чӑнах та. Тата чикӗ леш енче Иван Яковлевича хисеплени тепӗр хут калатӑп, питӗ чӗрене пырса тивет. Вара унта Яковлева эппин ытти хурӑнташлӑ халӑхсем те сума сӑваҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ ун ҫинчен. Ҫапла пӗлеҫҫӗ. Хам та кӗтменччӗ ҫавӑн чухлӗ вот чӑвашпа ҫыхӑннӑ ҫавӑн чухлӗ доклад итлесе. Ну, паллах ӗнтӗ, эп турккӑлла калаҫатӑп пулин те, наука чӗлхипе калаҫни вӑл йывӑртарах чӗлхе. Эп пурне те шакӑртаттарса ӑнланмасан та мӗн ҫинчен калаҫни йӑлтах ӑнланса лартӑм. Калӑпӑр, вӗсем чӑвашсем мӗнле культурӑпа пурӑннине те йӑлтах пӗлеҫҫӗ. Тӗпчеҫҫӗ. Тӗпчекен ҫын пӗлет. пӗлеҫҫӗ. Вот эп тӗлӗнтӗм. Тепӗр чӑвашран ыйтсан ҫакна чӑваш та пӗлмест пулӗ тесе тӗлӗнсе лартӑм. Вӑл вӗт-ха хисеплемесӗр пулмасть ҫавӑн чухлӗ ӗҫ туса пӑрахасси. Калӑпӑр, унта Яковлев Чӗмпӗрте чӑваш шкулӗ уҫнӑ, унта мӗнле вӗрентнисене те вӗсем пӗлеҫҫӗ. Вот. Питӗ чӑнах та вӗсене тайма пуҫ тесе каламалла. Чӑнах та ку шӑнкӑравласа ҫитни пирӗн телекуравҫӑ питӗ тӗрӗс каларӗ. Айккине тухса курсассӑн кӑна ӑнланса илетӗн, санӑн чӗлхӳ чӑнах та вот ытти халӑхшӑн та мӗн тери интереслӗ чӗлхе пулнине. Тата тепӗр япала та калас килет чӗлхесем пирки. Чӑнах та ҫынна нумай чӗлхе пӗлни вӑл тепӗр чӗлхене манса кайтармасть. Вот хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗсем шутлаҫҫӗ пулӗ, чӑваш чӗлхи вӗренет те вӑл акӑлчан чӗлхине манса каять пуль тесе. Ун пек мар. Пачах та ун пек мар. Е вырӑсла лайӑх вӗренеймест Е вырӑсла лайӑх вӗренеймест тесе. Сӑмахран, вот хам ӗнтӗ сӑмахран вырӑсла калаҫатӑп, чӑвашла пӗлетӗп, турккӑла та пӗлетӗп. Пӗри те пӗр-пӗринпе вӗсем пӑтрашмаҫҫӗ. Ачашӑн пушшех те. Ачашӑн пушшех те. Тата эпӗ унта пӗр ҫемьере пултӑм. Туссем патне кайнӑ май ҫавӑн пек пӗр ҫемьене университетрах ӗҫлеҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ. Вӗсен амӑшӗ Хусанран, Хусантан тутар хӗрачи. Ачисене вӑл вырӑсла вӗрентнӗ хӑйпе калаҫмашкӑн. Ашшӗ Турци ҫынни вӑл вӗсене турккӑлла калаҫма вӗрентнӗ. Ачисем шакӑртаттарса турккӑлла калаҫаҫҫӗ, амӑш патне чупса пыраҫҫӗ те шакӑртаттарса пӗр акцентсӑр вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ак икӗ чӗлхелӗхӗн тӗслӗхӗ. Ҫапла, пирӗнте ним те мар икӗ чӗлхепе Ҫавӑн пек. Тепӗр тесен икӗ чӗлхе те сахал-ха вӑл пирӗншӗн яланах виҫҫӗмӗшне те ну, паллах, те вӗреннӗ шкулта ҫапла вӗт. Тӗнче Ӑслӑрах кӑна пулаҫҫӗ пирӗн ачасем. пулсассӑн акӑлчан чӗлхи те кирлӗ. Вот. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр-пӗрне пӗртте кансӗрлемеҫҫӗ. Тата ӗнтӗ эп халь мӗн пирки калама пуҫларӑм. Пирӗн конференцирен те мӗнле ман тема пирки кӗрсе карӗ те сӑмах ыйтрӑн, эп вӗҫне ҫитереймерӗм. Ман вӗт-ха чӑваш Атӑлҫи чӑваш тата Атӑлҫи тӗрӗк халӑхӗсен прозинчи уйрӑмлӑхсем. пирки калаҫнӑ эпӗ. Ну, кунта мӗншӗн ҫавӑн пек тема, паллах ӗнтӗ, ку пӗр енчен грантпа ҫыхӑннӑ тема ман, но тепӗр енчен Иван Яковлев пултарулӑхӗ вӑл ҫавӑн пек уҫӑлса кайнӑ хыҫҫӑн чӑваш ачисене шкулта вӗренме майсем туса панӑ хыҫҫӑн Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ хӑй университет пек пулнӑ-ҫке. Кайран университетсем уҫӑлнӑ. Унтан литература аталанса тухса ун шкулӗнчен вӑл паянхи шая ҫитнӗ. Апла пулсассӑн ҫак литературӑри, ну, проза пайне эпӗ тӗпченӗ ӗнтӗ. Ҫак проза мӗнле аталанса кайнине тӗпчени вӑл ӗнтӗ Иван Яковлевӑн хайхи халалне пурнӑҫланиех. Ҫапла вӗт-ха вӑл чӑваш чӗлхине аталантарма ыйтнӑ вӗт пире, пилленӗ пире. Ҫав эпир пиле туса пыратпӑр, апла пулсассӑн чӑваш Ҫыхӑнтарнӑ ӗнтӗ ҫыхӑнтарнӑ. Ҫапла. Иван Яковлев вӑл шкул уҫнипе кӑна путланса ларман вӗт, вӑл шкул уҫнӑ хыҫҫӑн ҫав япала аталанса кайса литература пирӗн ҫак шая ҫитнӗ. Вот ҫавӑнпа ӑна тӗпчени унта питӗ интереслӗ пулчӗ. Малтан ӗнтӗ вум сӑмахне турккӑлах каларӑм. Питӗ савӑнчӗҫ. Малтан ӗнтӗ вӗсем ман ҫине иккӗленкелесе пӑхкаларӗҫ хӑш-пӗрисем. Ку чӑвашла кӑна калаҫать-ши терӗҫ пуль ӗнтӗ. Анчах та эп малтан турккӑла каларӑм та куҫсем тӳрех уҫӑлса карӗҫ, ҫавӑн пек интересленсе пӑхса ларчӗҫ. Кайран каҫар та терӗм, мана ӑслӑлӑх чӗлхипе турккӑла калаҫма йывӑртарах, ҫавӑнпа эп чӑвашлах кӑна сире вуласа парам-ха терӗм те, вӗсем питӗ хавас пулчӗҫ. Кайран та никам та калӑпӑр унта хӑй ӗҫне тытӑнса телефон ӑшне кӗрсе лармарӗ, пурте чӑваш чӗлхине ӑнланас тесе ҫавӑн пек питӗ тимлесе итлесе ларчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Литература, чӑваш литературин паянхи тӑрӑмӗ пирки калас пулсассӑн, ҫав тӗпчев ӗҫне мӗнле авторсен, ҫыравҫӑсен хайлавӗсене кӗртсе тӗпчерӗн? Ну, ку ӗҫ вӗҫленмен-ха ӗнтӗ вӑл, ку икӗ ҫуллӑха пулчӗ вӑл. 17-мӗш тата 18-мӗш ҫулсем валли кӑна ӗҫлемелли проект ку. Ҫавӑнпа та веҫех ӗҫлесе пӗтермен. Хальлӗхе ӗҫленӗ авторсем ӗнтӗ кунта Борис Чиндыковӑн, Арсений Тарасовӑн, Нелли Петровскаян, Владимир Степановӑн ӗҫӗсем, унтан тутарсенчен Риф Рахман, Кавила Тып. Вот, ну, ытларах ӗнтӗ кунта тутарсенчен, пушкӑртсенчен ҫавӑн пек вырӑсла куҫарнисемпе ӗҫлеме тивет ӗнтӗ ман. Тутарла эп ҫавӑн пек ӑнланатӑп пулин те, шакӑртаттарса литература вулама йывӑр-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вырӑсла куҫарнисем шел пулин те питӗ нумаях мар. Вот. Куҫару куҫарӑвах вӑл. Куҫару куҫарӑвах тата вӑл унта ҫухалать нумайӑшӗ. Ну, современная татарская проза кӗнеке тухнӑ вӗсен. Темиҫе ҫул каялла тухрӗ вот ҫав кӗнеке тӑрӑх ӗҫленӗччӗ. Вот. Ну, пӗтӗмӗшле ӗнтӗ кунта мӗнле интереслӗ самантсем асӑрханӑ тесессӗн, пире вот пӗрлештерсе тӑраканни чӑнах та паҫӑр каларӑм, пӗр проблемӑсемех, калӑпӑр, мӗн ӳкерсе кӑтартаҫҫӗ вӗсем Арсений Тарасов тейӗпӗр е Риф Рахман калӑпӑр, унта вӗсене параллельлӗ пӑхса тухнӑччӗ эпӗ. Вӗсен иккӗшӗнче калӑпӑр, ӳссе ҫитӗннӗ ачисем хулана куҫса кайнӑ, амӑшӗсем ватӑ ҫынсем тӑрса юлнӑ хулана. Ну, паянхи пурнӑҫра эпир мӗн куратпӑр Тымар татӑлма пултарни. Тымар татӑлма пултарни. Эппин, кунта ӗнтӗ ҫак вӑл ӑнсӑртран сиксе тухман, кунта вӑл малтанхи тапхӑрта калӑпӑр, вӗсем хушшинче ҫыхӑну татӑлать, ашшӗпе амӑшӗ тата ачисем хушшинче мӗнле ҫыхӑну татӑлать? Калӑпӑр, Чун ҫыхӑнӑвӗ. Марина санӑн калавусем тӑрӑх та ӗҫленӗ эпӗ, кунта чӗлхене манса пыни, ачасене вырӑсла вӗрентни, вот вара ун хыҫҫӑн ӗнтӗ ашшӗ-амӑш те кирлӗ мар пулса тухать. Вот ҫаксем, ҫак проблема вӑл питӗ ҫыхӑннӑ. Ну, ӗнтӗ эпир мӗншӗн тӗпчетпӗр ҫак литература тӗпчевӗсем, вӗсем халӑх вуласа ӗнтӗ мӗнле те пулсан пӗтӗмлетӳ тутӑр тесе. Мӗншӗн ҫырать писатель? Вӑл чун ыратнине, мӗн курнине ҫырать вӗт-ха. Асӑнса хӑвартӑн Турци тӗп хулинче Анкара университетӗнче 60 студент. 60 студент таран терӗҫ вӗсем. 60 студент таран чӑваш чӗлхине вӗренсе пурӑнать аслӑ шкулта. Вӑл Анкаран пӗр университетӗн тӗслӗхӗ. Вӑл тата Турцири ытти хуласенче те университетсенче пулма пултарӗ-ха ӗнтӗ. Кырклари университетӗнче Бюлен чӑвашла вӗрентекен, чӑвашла лайӑх пӗлекен ӑсчахсем ӗҫлеҫҫӗ унта та. Хамӑр патрине таврӑнас пулсан, эсӗ ӗҫлетӗн чӑваш филологийӗн факультетӗнче. Вӑл факультете ун пек ятлӑ кӑна мар, питӗ вӑрӑм ятлӑ каласа тӑмӑп. Унта журналистика та, вырӑс филологийӗ те пӗрлештерчӗҫ ӗнтӗ. Сан патра миҫе студент вӗренет тӑван литературӑпа чӗлхене? Ну, кунта чи малтанах факультет ятне тӗрӗс калам. Вырӑспа чӑваш филологи тата журналистика факультечӗ ятлӑ вӑл халь пирӗн. Кунта пирӗн виҫӗ уйрӑм. Вырӑс филологи, чӑваш филологи тата журналистика уйрӑмӗ ӗнтӗ. Вот. Пирӗн кунта пӗлтӗр бюджет енӗпе вӗренме илнӗ 11 ҫын, 11 студент вӗренет бюджет енӗпе. Ну, паллах, контракт енӗпе тата тепӗр ҫан чухлах илме пултаратпӑр эпир, унтан ытларах та илме пултаратпӑр. Анчах та килекен пулсан контракт вӑл мӗн япала? Укҫа тӳлесе вӗренмелле тени. Ҫапла ведь? Кӗрекен шутлать, укҫа тӳлесе ҫан чул вӗренеп те, кайран тупӑш пирки шутлать. Ҫапла ведь хальхи ҫамрӑксем Ӑҫта ӗҫлеп-ха эп тет. Ӑҫта ӗҫлеп-ха тет. Ку укҫа хӑҫан таврӑнать-ха эп теп. Ҫавӑнпа нумай чухне контрактпа ӗнтӗ вӗренме кӗреҫҫӗ, унта калӑпӑр ытларах тупӑш паракан ҫӗре. Вот ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ пуль тетӗп ӗнтӗ. Анчах та мӗн асӑрхарӑмӑр эпир? Ҫакӑн пек сахал 11 сахал вӗт-ха ӗнтӗ вӑл шутласассӑн унчченхипе танлаштарсан. Ҫакӑн пек пысӑк йышлӑ халӑхшӑн Анкара университечӗ 50 тетпӗр пулсассӑн кунта 11 кӑна пулни паллах сахал. Эсир вӗреннӗ чухне миҫен пулнӑ? Ун чухне эпир 75-ӗн пӗр курсра ҫеҫ. Пӗр курсра пулнӑ. Анчах та ҫак 11 студент вӗсем питӗ тухӑҫлӑ вӗренекен студентсем пулнине ӑнланса илтӗмӗр. Вӗсем эпир вӗсене хӑйсенех калатпӑр. Эсир пирӗншӗн ӗнчӗ пек, кашни пӗр ӗнчӗ пек. Нумай таҫта инҫете каймастӑп. Пирӗн патран вӗренсе тухнисем пурте хӑйсен вырӑнне тупаҫҫӗ ҫак профессипех. Апла пулсассӑн эпир кашнийӗнпе уйрӑм ӗҫленӗ пек ӗҫлетпӗр, репетитор пек ӗҫлетпӗр эпир вӗсемпе, репетиторствӑпа ӗҫленӗ пек. Вот. Ҫавӑнпа Самделова Маша пурте пӗлеҫҫӗ пуль Чӑваш Республикинче ҫапла ведь. Вӑл пирӗн патран вӗренсе тухрӗ пӗлтӗр. Арсентьева Алена каллех хӑй вырӑнне тупнӑ, студент чухне хӑйсен вырӑнне тупрӗҫ. Владислав Московцев Ну татах та нумай шутласа кайма пулать. Ну, студент чухне студент чухне хӑйсене кӑтартса кайран та профессипе ҫак профессипех ӗҫлекеннисем пирӗн халь ну 95% тейӗпӗр. Ну пулма пултарать вӑл калӑпӑр ҫав 11 ача хушшинче те темле хӑйне темле вӗренес килмесӗртерех вӗренсе пыракан ӗнтӗ вӑл хӑйне те тупаймасть профессире. Ҫав сӑлтавӗ. Вот. Анчах та ытларахӑшӗ вӗсем пурте профессипе ӗҫлекен ҫынсем тата чӑваш культуришӗн, чӑваш филологи, фил, апла пулсассӑн шкулта кӑна мар, пирӗн чӑваш чӗлхине пӗлекенсем халь сахалланса пыни тата ӑна пӗлни кӑна мар вӗт-ха, питӗ грамотно пулмалла, питӗ ӑнланмалла чӑваш предложении калӑпӑр, мӗнпе уйрӑлса тӑрать вырӑс сӑмах майлашӑвӗнче ҫапла ведь ҫавсен ҫав нюанссене ӑнланакан студентсем вӗсем пӗрре те ӗҫсӗр юлмаҫҫӗ. Ҫавӑ пире савӑнтарать. Юлашки вӑхӑтра сӑнаса пыратӑп та сирӗн ӗҫе унта хулара вӗренсе ӳснӗ ачасем те пыратчӗҫ-ха хальччен. Халь ӗнтӗ хулара темле пулӗ малашне вӗрентӗҫ-и чӑвашла, вӗрентмӗҫ-и, хамӑр тӗллӗн вӗренкеленипе вӑл шай те ҫав шайра пулӗ-ха та. Ҫав сӳнсе лар-и вара? Ҫапла, хӑпартлантарнӑччӗ хӑй юлашки ҫулсенче эпир асӑрханӑ пирӗн факультета мӗншӗн тесен кӗме йывӑрах мар-ҫке-ха пирӗн пата кӗмешкӗн калӑпӑр вырӑс чӗлхипе ЕГЭ, обществознанипе ЕГЭ тытмалла та тата хамӑр патра чӑвашлипе сочинени ҫырмалла. Вот ҫавна пула ҫӑмӑл-и? Ну, мӗнле калас? Бюджет вырӑнӗ сахал. Вырӑс чӗлхипе пурте тытаҫҫӗ ЕГЭ, ҫапла ведь? Обществознанипе те нумайӑшӗ тытаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа вӗсемшӗн илӗртӳллӗ. Пирӗн пата хуларан уйрӑмах 48-мӗш шкул аван ӗҫлет. Хулари 48-мӗш шкултан иккӗн те вӗренсе тухнӑ-ха пирӗн унта. Вот халь салтакра Леша Иванов пирне вӗренсе пӗлсе тӑратпӑр. Кашнине йӗкӗтсем, каччӑсем вӗренме пынӑ. Вот ҫавӑн пекех тата ытти шкулсенчен те пур. Вот шкулта вӗреннӗ, ну, чӑвашла калӑпӑр, ялта вӗреннӗ ача чухлех пӗлмест те пуль тен чӑвашла. Калаҫма. Анчах та мӗн лайӑххи пур кунта. Тӑватӑ ҫул хушши, халь ӗнтӗ бакалаврсем тӑватӑ ҫул вӗренеҫҫӗ, тӑватӑ ҫул пирӗн патӑмӑрта вӗренсе вӗсем чӑн чӑваш чунӗллӗ пулса тухаҫҫӗ. Ак мӗн, мӗн лайӑххи? Мӗн лайӑххи? Вот ҫавӑнпа та мӗнле калаҫҫӗ, сахал та мӗнле-ха пӗчӗк хуранӑн пӑтти тутлӑ тенӗ пек вӗсем сахалӑн пулсассӑн та чӑваш культуришӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлес текен чунса тӑракан чӗреллӗ ҫынсем пулса тухаҫҫӗ. Ҫавӑ пире питӗ савӑнтарать. Чӑнах та хӗпӗртемелли сӑлтав, мӗншӗн тесессӗн мӗн тума йыш нумаййи. Пӗрин те ҫав эсир калакан ӗнчи ҫук пулсан вӗсем хушшинче хӑйӑр кӑна пулсассӑн ылтӑн пӗрчине тупаймасассӑн ҫавӑнта усси пулмӗччӗ сирӗн ӗҫрен те. Пирӗн пӗрлехи ӗҫрен ҫапла вӗт? Ҫапла. Унта ылтӑн-кӗмӗл медальсемпех пымаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ сирӗн пата? Марина, кӑҫалхи пӗлтӗрхи студентсем хушшинче ылтӑн медальпе пынисем пирӗн пиллӗкӗнччӗ, улттӑнччӗ ҫав 11 ача хушшинче. Турӑҫӑм. Улттӑн пек астӑватӑп. Кӑҫал-ха шутласа лартӑмӑр. 11 студент илеҫҫӗ пирӗн. Кӑҫал та бюджет вырӑнӗ 11. Пӗтӗмпе панӑ 44 заявлени, апла пулсассӑн шутласа пӑх, вырӑна вӑл миҫе пулать? Вырӑна тӑватӑ ҫын пулать вӑл, сахал мар вӑл. Вӗсем пырас тесех пыраҫҫӗ. Миҫеччӗ? Сакӑр ҫын ылтӑн медальлисем парса хӑварнӑ. Сакӑр ҫын. Вӗсенчен иккӗшӗ оригиналне парса хӑварнӑ. Апла пулсассӑн оригинал тӳрех парса парас иккӗленӳсӗр, иккӗленӳсӗр пирӗн факультета вӗренме юласшӑн. Вӗсем тӗллевлӗн кунта хатӗрленсе килнӗ. Ҫапла. Эп тӗлӗнетӗп хамӑн халӑхран, тӗлӗнетӗп. Мӗнле шалти хӑват усрать ӑна, нимле йывӑрлӑха пӑхмасӑр. Ҫапла. Мӗн вот ертсе пырать ӑна малалла. Вот Ҫак йывӑр кӑткӑс тавлашуллӑ саманара интернет ӗмӗрӗнче ҫынсем мӗнле кӑна тикӗт, тасамарлӑх тӑкаҫҫӗ унта, Ҫапла. сӳтсе яваҫҫӗ, тиркеҫҫӗ, нумай кирлӗ пире теҫҫӗ, сирӗн чӗлхӗр теҫҫӗ, каҫару ыйтатӑп. Эпӗ Вырсаннисем те анчах ҫавна пӑхмасӑр темлен тасан тӗшӗленсе тухса тӳррӗн ҫак ҫулпа чӑваш чӗлхине, литературине тӗпчеме ҫак сирӗн факультетӑн алӑкне хӑюллӑн ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Ятарлӑ тӗпчес тесе килеҫҫӗ. Эпӗ ӑна вот ҫав эс каланипе питӗ килӗшетӗп. Ҫамрӑксем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксене хӑш-пӗрисем питӗ ун пек, кун пек тесе вӑрҫаҫҫӗ. Эп вӑрҫмастӑп. Эп питӗ юрататӑп вӗсене. Вот калӑпӑр, тӗрлӗрен библиотекӑсем, ну, ҫыракан пек мана час-часах ӗнтӗ чӗнеҫҫӗ ачасем патне унта тӗрлӗ тӗлпулусене. Вот, ну, нумаях пулмасть, чи юлашкинчен ирттерни вӑл 24-мӗш шкулти ачасемпе тӗл пултӑмӑр эпир. Ман кӗнекесене те кӑтартса хӑварас килет, ҫакӑнта вӗсем пӗр купара та курса юлаймӑпӑр. Елена Петровна тархасшӑн, ача-пӑча кӗнекисене кӑларӑр-ха, кӑтартӑр-ха тархасшӑн пире. Телеграфисем ну, кӑсем ӗнтӗ пӑхса халь тухнисем мар, кӑсем халь сутлӑхра та пӗтнӗ пуль, унччентерех тухнӑ. Библиотекӑра пур. Библиотекӑра пур. Тытсах кӑтартӑр-ха тархасшӑн алӑ ҫине. Ҫак кӗнекесене ӗнтӗ вуласа тухаҫҫӗ. Ку кӗҫӗнрех ҫулхисем валли Ҫумламан йӑран тата Салтак тӳмипе талпиҫен кӗнекесем. Вара эп мӗн асӑрхатӑп? Ну, ӗнтӗ, паллах, пирӗн хӑйне майлӑ стереотип юлнӑ-ха ӗнтӗ вӑл хулари ачасем чӑвашла пӗлмеҫ тени. Ҫитетӗп те ыйтатӑп, ачасем, эсир чӑвашла пӗлетӗр-и тесе. Хальхи ачасем, пӗлетӗн-и, Марина, паллах пӗлетӗн, вӗсем каламаҫҫӗ чӑвашла пӗлместпӗр тесе. Эпир пӗлетпӗр теҫҫӗ. Тата пӗлесшӗн вӗсем. Пӗлесшӗн тата. Темшӗн ашшӗ-амӑшӗ татса парасшӑн. Пирӗн ачана Ҫапла. мар. Вӗсем Эпир эс чӑвашла калаҫатӑн тесе ҫавӑн пек пӑрӑннине пӗрре те асӑрхамарӑм. Тӗлӗнсе каймалла чӑваш ачисем хуларах ҫитӗнеҫҫӗ, вӗсем пӗр мӗн тумасӑр урӑхла шухӑш та ҫук вӗсен. Чӑвашла пӗлетӗп тесе калаҫҫӗ. Вот апла пулсассӑн эпир ма усӑ курар мар ҫав эпӗ чӑвашла пӗлетӗп тенипе. Пирӗн ӑна аталантарасси кӑна юлать вӗт-ха ҫапла вӗт? Ҫапла. Пирӗн кӑларӑм шел пулин те вӗҫленчӗпе пӗрех ӗнтӗ. Хӑвӑрт иртсе карӗ, анчах та усӑсӑр иртмерӗ пуль калаҫу тесе шутлатӑп. Енчен те ҫак вӑхӑтра пирӗн кӑларӑма, пирӗн калаҫӑва ашшӗ-амӑшӗсем итлеҫҫӗ пулсан, вӑл кун пирки шухӑшламалӑх пур. Эпир ачасене, хамӑрӑн ачасене хакласа ҫитерейместпӗр, эпир вӗсене пӗлсе ҫитерейместпӗр. Вӗсем пуян чунлӑ, вӗсем ӑслӑ, вӗсем малкурӑмлӑ, вӗсем талпӑнасшӑн, чӑваш пулса тӗнчене тухасшӑн. Тӗлӗнтермелли, тӗнчене шухӑшлаттармалли, хамӑр ҫине пӑхтармалли пуянлӑхӑмӑр пирӗн темӗн чухлех. Юратар хамӑра, хисеплер хамӑра, вӑй патӑр сире пурӑнма та, ӗҫлеме те сывӑ пулӑр. Сывӑ пулӑр. Эсир хӑвӑрти чӑвашлӑха эсир нихӑҫан та ҫухатмасса шанса тӑратӑп.